Bia kä mal kä Nuer Online TV. Kä jɛn gua̱a̱th mɛ dee ran ner malä kɛ nhiam. Ɛn ruacɛ banɛ lat cɛ tha̱a̱ny nɛnɛ. Ca ŋuɛni, ŋuɛni da̱ŋ diɔ̱k ca kɛ kɛp. Kɛn ŋuɛni tɔ̱tɔ̱ ca lat den ɣöö kɛn yiɛn kumɛ kɛ kɛ ɣöö cikɛ nyam tekɛ run 14. Ci kɛn ɛ ka̱p piny. Kɛn ŋuɛni tɔ̱tɔ̱, kɛn ca lat den ɣöö kɛ gangstani kiɛ kɛ thaal luɔ̱k. Ɛ kɛ nath tin kɔn i̱ ka̱p kɛ nyal piny banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Nyam mi tëë kɛ run da̱ŋ 14 kä rɔ̱diɛn kä run dɛp kädɛ. Banɛ riɛk mi bi kɔn kuɛn kɛɛl dee thiec ɛn ɣöö ji̱n nyuakɛ kɛ nath tin kɔ̱kiɛn kiɛ ji̱n ku subscribe kä Nuer Online TV channel kɛ ɣöö bi lɛr tin kɔn tin ba nööŋ kɛ bikɛ cua mal a jek kɛ pɛ̈th. Banɛ lɛr mɛ banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Cikɛ mɛn cia liŋ gua̱a̱th ɛmɔ. Ca lat ɛn ɣöö ci kumɛ ŋuɛ̈ni da̱ŋ diɔ̱k ti thaal luɔ̱ɔ̱k kiɛ gangstani rɛy wec kä South Sudan cɛ kɛ kɛp. Kɛn thaal luɔ̱ɔ̱k kɛ tɔ̱ ci kɛn nyal ci kɛn ka̱p piny kɛ buɔ̱m. A jɛn da̱a̱n jian kɛ kɛ. Ɛn nyam ɛn ca ka̱p piny ɛ thaal luɔ̱ɔ̱k ɛ tëëk run da̱ŋ 14 kä rɔ̱diɛn. Tëëk run da̱ŋ 14 la run dɛp kädɛ ɛ lo̱ŋ ŋot ɛ nyam tɔt. Ca lat ɛn ɣöö ɛn nyam tɔt ɛmɔ ca jɛ naŋ ɛ thaal luɔ̱ɔ̱k kä cu kɛn ɛ wä ka̱p. Cu kɛn ɛ wä ka̱m thaal luɔ̱ɔ̱k kɔ̱kiɛn kä cu kɛn nyam ɔ cu kɛn cu ka̱p piny kɛn diaal kiɛ ci kɛn ɛ wä thäp. Ci polisni nɛy ti cop kɛ diɔ̱k ci kɛn kɛ kɛp ɛn täämɛ. Kä nɛy tɔ̱ ca kɛ yiɛn. Kä ca lat ɛn ɣöö rɛydiɛn kɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ ti dhɔl kɛl thi̱n kiɛ ram mi gangster rɛydiɛn. Mëë ku nyal lɔ wä jakä ɣöö bɛ jɛ wä nuŋ dhɔriɛn ɛ ba jɛ wä ka̱p piny ɛ dhɔlkiɛn kiɛ gangstani. Kä cua nyam cua jɛ ka̱p piny ɛ buɔ̱n thaal luɔ̱ɔ̱k. Ɛn dhɔl mɔ ca jɛ yiɛn kɛɛl kɛ nɛy da̱ŋ rɔ ti kɔ̱kiɛn, nɛy ti kɔ̱kiɛn ka̱n kɛ jek kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Ɛ riɛk mɔ tuɔɔk rɛy wec kä Eastern Equatoria State kä capital Torit, ca ruac mɔ ca jɛ lar. Ɛn mɛn dee kɔn ku liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn kɛp nyɛt piny kɛn nɛy ti kɔn ti la gangstani ɛ mi jiääk. Kɔn kɛp nyal piny kɛ buɔ̱m mi kɛn yɛn kɔn lat ni mɔ no̱o̱ŋ rik. Duŋni ɣöö ci gangstani jɛ lɛl ɛn ɣöö thilɛ mi la buar thi̱n. Kɛp kɛn guar piny kä täämɛ ca nɛy dök ca kɛ kɛp kɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn ŋot ɛ ka̱n kɛn kɛp kä go̱o̱r kɛ kɛp bä ɛ kumɛ. A jɛ lɛ da̱a̱n ti kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ gaŋ ɛ gua̱a̱r nyiet tin kɔn tin kui̱ni kɛn. Ɛ kɛ ci ti kɛl kɛ thaal luɔ̱ɔ̱k kiɛn ti kɔn la mäth kɛ kuaŋ kɛn taap. Ɛn ɛmɔ bɛ rik tin kɔn tin dee cup kä gua̱a̱r nyiet bɛ kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kiɛ bikɛ dak. A jɛ lɛ da̱a̱n ti yɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱r mɔ ji̱n bi jɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn kulɛ mal a cu guäth in tin go̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n. Ɛn walɛ cäŋ ɛ 23 ruɔ̱n 2024. Bia tekɛ mal, bye bye.